Ego Patrick Ngoga musanze murongoye ishyirahamwe ryo gukina umupira w'amaguru w'abagendana ubumuga, tukaba tubona muri iki gihe mubandanya mushinga mutanguza urwo rukino mu ntara zitandukanye, mbega uno munsi mutubwira aho mubona biriko biragenda? Ego biriko bigenda neza cane, ni muri bwa bumwe turimo turakurikirana abana abana bagendana ubumuga bafise impano yo gukina football. Iyi football nta myaka ibiri iramara itanguje, mugabo turashimira intambwe igezeho ko ubu turamaze guterwa iteka ryo guserukira igihugu muri uyu mwaka nyene kugira dusozere mu kwezi kwa gatanu twari muri Egypte mu nkino za Afrika muri Coupe d'Afrique des Nations. Umwaka uza 2025 muri juin turaba turi muri Sekafa, tukaba twaratewe iteka z'uko Sekafa izobera ngaho iwacu mu Burundi. Ico ni ikintu co gushima cane. Aha rero turi mu ivyo nakwita amaselection kugira turabe amatara y'abana bafise impano ko nabo tuzabashe kugira umugwi uzobasha gutwara coupe ya Sekafa. Mbega none uravye kuva mutangiye kugeza ubu urafise icizere, urashimishwa n'ingene ibikorwa biriko biragenda n'urugero ubona abakinyi bagezeko? Cane gose abakinyi bameze neza, ekipe itegura abakinyi imeze neza, coaching yacu imeze neza, turashima intambwe tugezeho. Sagashesheshwa rumuri kuba turi ku kibanza kigira 12 mu bihugu 37 biriko biseruka muri Afrika, twe duhagaze neza nka ekipe y'u Burundi. Murakoze cane. Nyakubahwa urongoye urunani canke ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, urabona ibihejeje gukoreka ngaha mu ntara nziza ya Muyinga, waje kugurura urukino rw'abagendana ubumuga. Mbega nirihe hangiro ufise ubu no muri kazoza tubona tsinda? Urabona yuko turi mu gihe umukuru w'igihugu asaba ati tujane n'igihe kugira dushike kuri ya mbona kazoza y'igihugu. Mbe wewe ubitegurira muri uru rukino canke uriko uradutegurira iki muri rusange? Twe mu mbona kazoza tuyirimo, turiko turayinjiramo. Twe vision y'abagendana ubumuga suku yamye. Abagendana ubumuga bamye ari abantu bakumiriwe. Uno munsi turiko tubashira habona abagendana ubumuga ntimwari muzi ko bashobora gukina football ngo baryohere abantu nk'ivyo muhejejwe kwibonera ngaha. Nibaza ko twe mu mbona kazoza vision 2040 vision 2060 tuzoba dushitse ku rugero rwaho abagendana ubumuga baserukirwa mu nkino mpuzamakungu. Umwana yavukiye Muyinga yari yarakumiriwe, uno munsi ariko arakina football imbere ya televiziyo nationale, abandi bariko barajabuka barurira indege. Uno munsi twe turiko duharanira gushika muri ya mbona kazoza kugira natwe ntidusigare inyuma. Dushimira cane nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi ingene abana bagendana ubumuga uno munsi bamwe bamwita umujama w'abajene, umujama w'ugwaruka, twe tumwita umujama w'abagendana ubumuga ko natwe yaraduhaye ijambo. Ati n'umujama w'abagendana ubumuga. Nivyo koko, kuko turabibona no mu nama zikomakomeye dusanga umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yimbutse gutumira abana bagendana ubumuga nabo bakaza kwicara mu bibanza bikomakomeye cane cane. Sagashesheshwa rumuri mwarabibonye igihe hariko haraba inama ya Innovation Week, mwarabonye ko harimo abana bagendana ubumuga bari baserukiwe. Mu Nkerebutsi Day murabona ko abana bagendana ubumuga baba baserukiwe. Siko vyamye, urwaruka rugendana ubumuga bari baragwibagiwe, mugabo uno munsi nabwo ruricara mu manama akomakomeye rugashikiriza ivyiyumviro. Mbe nyakubahwa perezida, urafise icizere ubonye aho watanguriye iyi football, kuko niwe wayitanguje mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, woba ufise icizere ufatiye no ku bikorwa bihejeje kuba ngaha kubona yuko iyi football izohava itsimbatara mu gihugu cacu ciza c'u Burundi? Cane gose, tuzokwama turi ku kivi gushika dukwira intara zose z'u Burundi, gushika tugire umugwi uhagararira igihugu cacu ciza c'u Burundi, uduze mu makungu. Turiko duprepara amapipiniere muri za junior, murabizi aho twama tugenda za 5 Kizito kwa Maseri Muyinga, i Makamba twaratanguye ducreya turaba babana
bazokinira Burundi bw'ejo. mu kurangiza iki kiganiro turamatwi adusumira twarumvishije yuko inkino za sekafa zizobera ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi kandi muri staff iriko irabitegura tuzi yuko twarumvise kuri vice perezida w'izo nkino mbega bimeze gute nibihe bihugu bizoza ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi bizogenda gute bizokurikirana gute tuzokinira hanyene kuri stade umuco canke bazoduha stade intwari canke tuzoja kuri stade ingoma bimeze gute woduha umuco gatoyi Tuzoronka umwanya mwiza wo kugisigura. Sekafa izobera mu Burundi, turiko turarondera aho tuzohuriza, haba irashobora no kubera ngaha Muyinga, irashobora no kubera Ingozi, irashobora no kubera Igitega, si ngombwa ko vyama bibera i Bujumbura. Mugabo ico tunezererewe ni ukugira kuba twaratewe iryo teka ryo kuba vice perezida wa sekafa. nyakubahwa Ngoga Patrick reka mu kusozera ikiganiro cacu ubu unya turabona yuko ari we wenyine wifasha bino bikorwa bitoroshe ibikorwa bivuna turabibonesha amaso mbega nta banyamitahe wohamagarira gushigikira ibi bikorwa vyawe kubera ko tuzi yuko abarundi nibo bakunda kukivuga neza ati ukuboko kumwe kuriyaga ntikwimara ubugi kandi inyakamwe nawe uravyumva tubwire hari abanyamitahe ufise ushobora kubwira ati nimuze mushiremwo amafaranga kugira ikintu gikomere ko tuzi ifaranga ari umuti w'ibibazo ibi na biriya. Hariho abafise umutima w'urukundo bafasha kandi bariko barashigikira iyi mpano. Hariho abo Desire mugenzi we yitwa Thierry Gatore ntiyabashije gushika ngaha, mugabo aba bagabo uko ari babiri, Thierry Gatore muzomunshikirire mumushimire cyane gose. Shimira Desire cyane ku mutima w'urukundo afise mu kwitangira umwana agendana nawe aramugaye canke n'umugabo Imana yihereye urukundo, yamuhereye umutima mwiza, atari kuvuga ngo aramugaye afise amaguru akomeye, mugabo akavuga ati jewe nivyo Imana yampezagije naje ndabivye mu gufasha umwana agendana ubumuga. Nawe se agashishikara rumuri wobandanya umwibariza ibijanye na twumvisije yuko uri vice perezida wa Federation Football des Amputés mu Burundi mbega vice perezida akabazo gatonya nashaka kukwibariza kugira wuhire ibi bikorwa ngurutse cyane kuba perezida aduhaye vice wiwe kugira tugire ico tukubaza tubanze tumenye kwanza icambere na mbere icyagutumye kubura umuntu utagendana ubumuga mugabo ukumva ko ufise uburibwe bwo gufasha umwana agendana ubumuga kandi utazi ubwo buribwe bw'ugendana ubumuga. Niki cabiguteye muri rusangi? Nikihe imigambo n'imigambi mufitiye iyi football kugira izotsimbatare mu gihugu cacu ciza cy'u Burundi? Murakoze cyane, nkuko yabibabwiye ni vice perezida wa Federation Burundaise pour Amputés. Rero umbajije ikibazo cyiza cyane kivuga kiti ni igiki cyaguteye kushigikira abagendana ubumuga mu gihe tubona atabumuga ufise. Rero nta bumuga mfise, ikintu cyantumye jewe nshobora kubifadikanya n'abagendana ubumuga wabaye umutima w'impuhwe nabonanye perezida wa federation ariwe perezida wa donc ariwe fondateur wa Federation Burundaise de Football pour Amputés, akongera akaba perezida wa federation perezida wa Fondation Ngoga Patrick. Donc narifise umuntu yagendana ubumuga yagira kumbago yari yaramwishe nabi ngaha haramumenaguritse, yarafise ibikomere cyase gukira. Umunsi umwe turahura nawe tutazinanye atanu namwe tuzinanye, turi kumwe n'umumenyeshamakuru witwa Edison Ndayahoze. Hanyuma ico Edison yavuze yabwiye Ntuzeya wo Ngoga Patrick ati uyu muntu uramubona uramuzi? Ati uyu niwe yama ariko afasha uyu muntu mugabo ntarashobora kuronka aho yododora kugira ngo uyu muntu amusabire ubufasha. Directement Papa Ngoga
uwo munsi nyene cyampa adresse ati ejo ntegerezwa kuzoba nakuzaniye ikinga ryo kumufasha. Numva rero impuhwe nini ko nako ndonda hano rigurira sinari nzi ko ari navyo akora. Numva impuhwe nini nyinshi mu mutima zintuma mbonye azanye iryo kinga bukeye, nta mafaranga asavye, nta kintu na kimwe asavye, numva nanje binteye gukunda cane umutima wiwe. Acaranyegera arambwira ati burya nsanzwe mfise federation y'abagendana ubumuga ngomba donc isanzwe ihari mugabo ico gihe hari himije kuza kugurura Ingozi. Numva rero biranyuze cyane mu mutima, cafata ingingo yuko uza Ngozi turabana namwe, ndabona ibikorwa mukora, ndabona ibikorwa federation ikora, ndabona ibikorwa fondation ariyo muvyeyi wa federation iriko irakora, bica bintera kumva ko umutima wanje wose nowushira mu bagendana ubumuga kugira ngo bishoboke ko nanje ndabashigikira uko ndi kose, uko meze kose. Yego, murakoze cyane. Mbega ko tuzi yuko hariho ubuzima umukinyi wa football ategerezwa kubamwo, ni iki muriko murakora kugira mushobore kuronka amikoro ashobora kubafasha? Nabahe mushobora guhamagara kugira mushobore kubeshaho bwa buzima bw'umukinyi nyene ategerezwa kubamwo aba bana bagendana ubumuga? Ni iki muriko murakora nimba atarakabanga? Nibahe banyamitahe muriko murahamagarira, nayahe masosiyete muriko murahamagaza mwitabaza kugira mushigikirwe? Niwe nabahe bo babera ababayere muriko murarondera kugira umwanya nimba atarakabanga ka federation kugira umukinyi agendana ubumuga abeho bwa buzima tuza abakinyi bakenera mu buzima bwa misi yose? murakoze cyane. Twebwe nka president na vice wiwe ari jewe, ntako tutakora ngo duce ku muntu ari we wese tubona nawe ashobora kugira umutima w'impuhwe ku muntu agendana ubumuga, kuko si bose ugenda witura ngo bashobore kugufatisha. Kuko nk'ubu amahirwe tugira ni izi nkino turiko turorganiza, kuko aha mwaba bantu muri sinzi ry'abantu mwabonye ngaha harimo abafise umutima w'impuhwe nk'uko jewe nawugize cyangwa nk'abandi nk'uko bagiye bawugira. Burya biragoye kugenda ufata societe ukabibwira uti dufashe uku nuko turaba naba batarabona ibi bikorwa turimwo. Rero twebwe amahirwe turiko turagwiza nayo kugira amamatch amiko mu ntara zose. Twebwe uko tukiri tugerageza uburyo bwose ibikorwa vyacu biboneke bije ahagaragara. Mukomisa tuzoronka uwa umuntu ashaka ko twokwifatanya nawe, mugabo tugahamagarira umuntu wese afise ikintu yoshobora guterera muri federation, kuko federation yacyane nshasha nta kintu turaronka nkuko mubivuze. Naho nkuko babivuze kuja ku muntu twama twagiye kudodora, hari abatufasha, hariho nakubwira ati none bijya bimuga tubifasha kubera iki, tubifashiriza iki? N'abakomeye nta kintu na kimwe barashika ko bijya bimuga nivyo bigiye kutuzanira. Bo bakoresha iyo mvugo mumbabarire kuko si bimuga, bo niko bakoresha iyo mvugo, ubundi n'abagendana ubumuga. Jewe nakoresheje imvugo baba bariko batubwira, ariko bobo bavuga ngo ati bijya bimuga bizodufasha iki? Ariko nta muntu agendana ubumuga, ubumuga buri mu mutwe. No, nta muntu ari kimuga, mumbabarire, nta muntu ari kimuga, ubumuga buri mu mutwe. Wewe nipo uri ngaho benshi bakwita ikimuga, bakakwita ivyo bigombeye, mugabo wewe nta bumuga ufise. Ubwo urifise nubwo ugendana, kandi ntibikubuza gukora ibikorwa vyinshi cyane, ugashobora gushika naha abantu batoshitse bakomeye. Rero kwizo societe cyangwa kwizo entreprise bitwicaye twama turimwo turadodora hirya no hino. Hariho vraiment abafise umutima w'impuhwe, ndashimira cyane rwose ya entreprise bita Orascom. Ngoma ndabivuga ko ikintu ni shirahamwe, donc ni entreprise isanzwe iva mu gihugu cya Egiputa, mugabo ntibatinya kudufasha, kandi tudasangiye n'urukoba, dusangiye Afrika gusa, ntabwo dusangiye urukoba. Mugabo ubonye umwarabu arakuye mu mufuko utwo afise akaguha, naho muzohurira, tutwakirana umutima mwiza,
tugatangazwa n'abarundi ngaha bafise byinshi cyane badashobora gushigikira umuntu agendana ubumuga, tukabatumirira ko bogira umutima w'impuhwe bagafasha cyane bikomeye umuntu agendana ubumuga nawe ashike kure, kuko nawe ni nkawe, nawe ni nkanje. Umuntu arura ubumuga ari uko apfuye. Murakoze, nizere yuko ubu munsi mwuguruye i Muyinga, nizere nihe handi muzokurikiza kugurura ubunyamwuga murategura? Murakoze kandi twuguruye i Muyinga, mwarabonye ko twuguruye i Ngozi, mwarabonye ko twuguruye mu Cibitoki, Bujumbura niyo twahereye ko. Ubu vision yacu dufise ahantu dutegura kuja kugurura ni kuko turi muri za ntara zagutse, nivyo dushaka gukorerako. Ubu ahantu tugiye kugurura ni Makamba, niho azokurikira, mbere dushobore no gutunganya amaturunwa, dutanguza amaturunwa intara ku ntara, turabe duselekisiona abakinyi dushobora kuzotwara muri Sekafa 2026, na cyane cyane ko muzi ko yemeye ko itegerezwa gukinirwa ngaho iwacu i Burundi. Dushaka rero igikombe cya Sekafa nikize kiducike, tuzokigumane ngaha. Niyo ntumbero twe dufise ko dutegerezwa kugumana ngaha. Mu kugumana ngaha nuko dutegerezwa kwanza gukora amakompetisiyo, tugakora competition nationale, tugahera mu maprovinsi, muri provinsi ko turuguruza, hanyuma tukaselekisiona abakinyi beza cyane. Muri bwa buryo buke bwacu dutegerezwa kuselekisiona abakinyi bashobora kudushikana ku ntsinzi ya 2026. Nuko rero reka tubashimire cyane kuba mwaduhaye aka kanya. Byari urukino rwariko rurahuza ekipe yo mu ntara ya Ngozi na ekipe yo mu ntara y'Imuyinga, birangiye ekipe y'intara y'Ingozi ko iritahanye intsinzi ekipe ku bitsindo 4-2. Twizere rero yuko vice president wa Federation Burundaise pour Amputé nejo bundi nitwabakenera muzongera kutwitaba tuvyizeye. Murakoze cyane, tuzobitabana umutima mwiza nk'uko dusangiye urugendo, dutegerezwa gusangira byose. Murakoze. So guys, hari kuri Fondation Ngoga Patrick, naho mwumva badafobora neza imvugo yo kuvuga ati dushaka gusega uyu n'uyu, namwe murazi yuko iyo uri mu gikorwa gihambaye nk'iki, kiremereye nk'uku, gisaba uburyo butandukanye, birasaba amafaranga kugira abakinyi bashobore kuba muri bwa buzima bw'abakinyi nyene, kandi umukinyi kugira umushake ko umusaruro nuko nawe aba ari ico yashizemo. Rero turabaye ikaze abashaka kuba ababaye, nukuri murondere aba bavyeyi nukuri mubashigikire n'iki gikorwa. Umwana agenda n'ubumuga w'umurundi ntazosubire mw'ibarabara gusegerereza, kuko biratukisha we igihugu cyatwibarutse. Murakoze cyane. Yego